Selamat hari Minggu, Bapa, Inang, Naposo, dan anak-anak kami semua, jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sebelum kita memasuki ibadah kita, kita masuki saat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Tuhan Yesus memanggil kita untuk beribadah di rumah kita masing-masing, dan mari kita datang untuk memuji dan mengucap syukur, memuliakan nama-Nya. Kita naikkan dari Kidung Jemaat nomor 353, ayat 1 dan 2, Sungguh Lembut Tuhan Yesus Memanggil. Riap ma hita jongjong, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganNi in, Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran ni na pansing in, marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhan marhitei pangkopkop ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Na so ongga niidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma, ai do ipasirsir Ham bannami, janah ai do bona ni puji-pujian na idodingkon hanami ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujion sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 6, ayat 1 pakon ayat 11, Ham do ipuji uhurhon. Ham do ipuji uhurhon, Jahowa Tuhanki, huambilankon do tongtong ganup binahenmu in. Ham do mangapul haganup na pusok uhur i, iapus Ham do haganup iluh-iluh ni i. Tangar hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang ma laho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang ma laho ganaonmu, anjaha lang ma laho usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang ma laho sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhapukkon goranni. Na paopathon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang ma laho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhkon, lang ma laho uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang ma laho uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 458, ayat 1 pakon ayat 2, Bai Ganupan Sidalananmu in. Bai ganupan sidalananmu in, Jesus ma bahen hasomanmu. Iparorot do Ham tongtong ijin, ronsi ondos batu jualmu. Geda on ma hol sidalananmi, ulang Ham mandorei ijin. Seng boi soto Ham bahenonni, asal Jesus bahen hasomanmi. Sanggah loja Ham mamingkiri, bani Jesus patugahi. Na ngayotan Ham bani dalan i, ai iboto do ganupan i. Geda on ma hol sidalananmi, ulang Ham mandorei ijin. Seng boi soto Ham bahenonni, asal Jesus bahen hasomanmi. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopothon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma use Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 355, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 4, I lobei-Mu, o Jesus. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 5 Musa 31, mamungkah hubani ayat 14, das hubani ayat 22. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa: Tonggor ma, domma dohor jumpah ajalmu, na matei mando ho. Antong dilo ma si Josua, anjaha jongjong ma hanima ibagas lampo-lampo partumpuan ai, ase martonah Ahu hubani. Jadi laho ma si Musa rap pakon si Josua, anjaha jongjong ma sidea ibagas lampo-lampo partumpuan ai. Jadi taridah ma Jahowa ibagas lampo-lampo ai, marhitei hombun na jongjong, anjaha i lambung ni labah ni lampo-lampo ai do jongjong hombun ai. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa: Tonggor ma, na laho modom ma ho rap pakon ompungmu. Jadi jongjong ma bangsa on anjaha marriah-riah mangirikkon Naibata na legan i tongah-tongah ni bangsa simasukan ni sidea ai. Tadingkonon ni sidea ma Ahu, anjaha oseon ni sidea ma padan na Hubaen ai hubani sidea. Jadi gajak ma ringisHu bani ari na sasada ai mangidah sidea. TadingkononKu ma sidea, anjaha ponopkononKu ma bohingKu hubani sidea, ase boi sidea magou, anjaha mangonai hubani sidea hamagouan pakon hasosakan na marbagei-bagei. Jadi hatahonon ni sidea ma bani ari sasada ai: Ai lang mangonai do hamagouan on banta, halani na so i tongah-tongahta Naibata? Anjaha ponopkononKu ma bohingKu bani ari na sasada ai, halani haganup hajahaton na binahen ni sidea ai, halani na dob marbalik sidea bani Naibata na legan. On pe suratkon hanima ma bennima doding on, anjaha ajarhon ma in bani halak Israel. Mamahkon ma ai bani pamangan ni sidea, ase doding on saksi Bangku dompak bangsa on. Halani anggo domma das sidea huboan masuk hu tanoh, na dob hubulaonkon hinan hubani ompung ni sidea, hu tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni huruma, anjaha mangan sidea, bosur anjaha mombur, marbalik ma sidea hubani naibata na legan, anjaha balosan ni sidea ma ai, mapas ma sidea mangidah Ahu, anjaha oseonni ma padanKu. Jadi anggo mangonai ma bani sidea buei hamagouan pakon hasosakan, doding on ma manaksihon bani sidea, ai seng bulih lupa ai humbani pamangan ni ginompar ni sidea, ai domma torang hinan hutanda sura-sura na piningkiran ni uhur ni sidea sadari on, sanggah lape das sidea huboan hu tanoh na dob hubulaonkon in. Jadi isuratkon si Musa ma doding on bani sadari ai, anjaha iajarhon ma ai bani halak Israel. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonni. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 442 ayat 2, Bai pardalanan ni goluhku. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan, lombang na bagas butu-butu hudalani, huboto Jesus so tongtong mangkasomani. Ai hataMu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Megah mardalan ahu i satunggung jagat, ai Ham manogu ahu bai dalan na rihat. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan, lombang na bagas butu-butu hudalani, huboto Jesus so tongtong mangkasomani. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manalon na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita ma lobei lagu pujian humbani pemuda ni kurianta. masa depanku sebagai bapa yang baik. Takkan pernah kau melupakanku sebagai bapa yang sangat baik. Takkan pernah kau meninggalkanku. Ku kan menari dan bersuka dalam-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, oh Yesusku. Kau sangat kucinta. Bersyukur selalu bagi kasih-Mu di dalam hidupku. Takkan ku ragu atas rencana-Mu untuk masa depanku sebagai bapa yang baik. Takkan pernah kau melupakanku sebagai bapa yang sangat baik. Takkan pernah kau meninggalkanku. Ku kan menari dan bersuka dalam-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, oh Yesusku. Ku kan menari dan bersuka dalam-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, oh Yesusku. Kau sangat kucinta. Kau sangat kucinta. Kau sangat kucinta. Paima manangar ambilan, puji hita ma Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 207 ayat 1 pakon 3, bere Ham ma hatorangan. Tonduy-Mu. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, Tuhan na totap mangkasomani hanami, Tuhan na totap mambere panorang na jenges tumang bannami, na pasadaon hanami ibagas hata-Mu. Satu kerinduan kami, kami mau dengar-dengaran akan firman-Mu. Maka berfirmanlah Engkau, Tuhan Yesus, sebab kami siap untuk menerimanya. Amin. Nasiam hasoman saporsayaon ibagas goran ni Tuhanta Yesus Kristus, hata ni Naibata banta bani panorang on, tarsurat bani Pangungkapon, bindu 12, mamungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 12. Wahyu 12, ayatnya yang ke-10 sampai ayatnya yang ke-12. Riap ma hita mambasahon, nasiam i rumah nasiam bei, ahu mambasahon hunjon. Pungkah hita, dob ai hubogei ma sada sora na maling i nagori atas, na mangkatahon, domma das sonari haluahon pakon hagogohon, pakon harajaon ni Naibatanta, ampa kuasa ni Kristus-Ni. Ai domma idabu sipanukasi, na manukasi saninanta arian borngin i lobei ni Naibata. Domma italuhon sidea Ia marhitei daroh ni Anak ni Biri-biri in, pakon marhitei hata na sinaksihon ni sidea. Anjaha seng ihargahon sidea hosahni ronsi matei. Halani ai, marmalas ni uhur ma ham, nagori atas pakon sagala na marianan ibagas. Tapi bursik ma tanoh pakon laut in, ai domma susur sibolis in bennima, marah tumang, ai iboto, pondok mando panorangni. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang diberkati di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Shalom. Iya, marbalos do nasiam. Oh, marbalos do tene. Memang tartangar do ai, tonduyku pe manangar ai do, bahwasani hassi pe i rumah nasiam, pakon hanami na dong panorang on ijon, pasti do marbalos hita ibagas hata ni Tuhan in. Shalom salinari. Iya, semangat terus walaupun di rumah saja. Puji Tuhan. Bapa, inang, pemuda, pakon, ya, kalau ada anak sekolah minggu yang selama ini sudah jarang beribadah bersama dengan papa mamanya, sekarang kesempatannya indah itu ya, bisa duduk bersama sama papa mamanya. Ada hal menarik yang membuat orang kenapa tidak suka menonton, enak nggak bilangnya kalau menonton film Indonesia atau film India ya? Kenapa? Karena di tengah cerita pun kita nonton, domma ibotoh hita naha endingni. Iya kan? Nonton film Indonesia suka kita begitu ya. Belum kita tonton aja udah tahu kita, ah, nanti pasti begini ini. Atau kalau nonton film India pasti nanti begini. Nanti tiba-tiba anak mudanya datang itu kan, macam kayak gini lah, macam kayak gini lah, macam gimana lah gitu kan. Terus tiba-tiba begini, akhirnya pasti akan seperti ini gitu ya. Dan memang banyak juga sekarang ibu-ibu yang punya hobi baru, drakor ya, nonton drakor, drama Korea. Sampai-sampai ada yang bilang, "Ah, kalau tahu aku endingnya begitu, akhirnya begitu, malas aku nonton itu. Udah tahu pun aku apa endingnya." Atau ada yang bilang, mengeluh dia kan, "Ah, sedih kali ternyata akhirnya drama Korea ini. Padahal sampai jam 2 pagi aku nonton itu," katanya kan. Jangan-jangan sampai lupa dia tidur karena nonton drama Korea. Dan akhirnya yang membuat dia kecewa, sudah tahu apa akhirnya. Itu kalau nonton film, kita kecewa atau kita kesal. Bayangkan saja kalau kita nonton di bioskop, sudah bayar berapa, ternyata sudah tahu, sudah bisa ditebak gimana endingnya begitu ya. Tapi ada hal yang luar biasa, bertemu, mendengar, dan hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Apa itu? Kita benar sudah tahu endingnya apa. Kan ai do sodap ni ai kan? Itu sukacita buat kita. Domma ibotoh hita endingni. Kita sudah tahu jalan ceritanya, kita sudah tahu bahwa kitalah pemenangnya. Hatahon nasiam amin ge. Sipilang Hutahagar. Amin. Ya, amin. Itulah endingnya. Perjalanan imanmu, perjalanan kesaksianmu, perjalanan ham mar-Naibata, engkau ber-Tuhan Yesus, akhirnya endingnya adalah kita menjadi pemenangnya. Halani aha? Domma tangkas torang ibotoh hita bahwa kita adalah pribadi na domma ipaluah Naibata ibagas kehidupanta on. Kita adalah menjadi pemenang, kita memperoleh keselamatan itu. Ai do ase temata panorang on mandodingkon haluahon na humbani Naibata, menyanyikan keselamatan yang bersumber dari Tuhan Allah di dalam kehidupanta. Sebab apa? Kitalah pemenangnya. Kita tahu akhirnya seperti apa. Nah, itu yang menjadi masalahnya. Anggo domma ibotoh hita, kita adalah pemenangnya. Anggo domma ibotoh hita bahwa kitalah penghuni sorga yang sebenarnya, lalu bukankah harus menjadi kewajiban banta marsurak-surak, memuji Tuhan, mandodingkon pasal haluahon ai ibagas kehidupanta? Bahkan virus corona on pe, bahkan situasi na idompakkon hita pe bani panorang on, itu tidak akan mampu mengalahkan iman haporsayaonta bahwa kitalah pemenangnya. Domma sirsir haluahon ai, domma italuhon, bahkan ihatahon bani ambilanta on, domma ipadabu kuasa ni sibolis ai, domma ihancurhon kuasa ni sibolis ai hun tongah-tongah ni kehidupanta. Makanya aku langsung belajar lagu apa itu ya, mudah-mudahan tidak salah lagunya karena baru belajar beberapa menit tadi mengingat nats khotbah ini. Lagu siapa ini yang menyanyikan ini ya? Oleh darah Anak Domba, oleh kesaksian kita, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah Anak Domba. Aku percayalah, jemaat Bogor, Sukabumi, Cibinong pasti tahulah lagu itu. Dan firman Tuhan juga mengatakan hal seperti itu, bahwa sekarang telah tiba, bahwa sekarang telah nyata, bahwa sekarang telah hadir keselamatan itu. Oleh apa? Oleh darah Anak Domba Allah. Itu menjadi sebuah alasan yang kuat, itu menjadi sebuah histori yang tidak terlupakan. Ketika bangsa Israel di bawah perbudakan, di bawah tawanan orang Mesir. Oleh darah domba yang dibuat di atas pintu, sehingga mereka tidak mendapatkan kematian anak sulung itu. Ini mengulang kisah itu. Dan Yohanes di pembuangan di Pulau Patmos melihat bahwa memang benar kemenangan itu ada di tangan kita. Haluahon ai domma ipasirsir, haluahon ai domma dapot hita. Makanya iman kita harus mengalahkan itu semua. Apapun bebanmu, inang, apapun pergumulanmu, atau mungkin pemuda pun yang sekarang sudah lama tidak bertemu dengan pacarnya, dengan tunangannya, ya, itu juga jangan sampai dipatahkan oleh corona. Jangan sampai keluar lagu ciptaan baru kan, putus halani corona. Itu persoalan itu ya. Karena apa? Kita sama-sama merasakan hal yang sama. Dan kita juga punya Tuhan yang sama, bahwa keselamatan itu ada di tangan kita. Anggo pe mungkin on bicara tentang eskatologis, ini bicara tentang parusia, tapi sekali lagi kita tahu endingnya. Kita tahu akhirnya bahwa kita adalah pemenang dan keselamatan itu ada menjadi milik kita. Lalu pertanyaan selanjutni, anggo hita domma gabe pemenang, anggo domma haluahon ai banta, anggo domma haluahon ai menjadi milik kita, dan nanti ketika Yesus datang kedua kali menjadi kenyataan yang terindah, apa yang menjadi bagian kita? Bagian dari halak na gabe pemenang, sifat atau jiwa seorang pemenang, na parlobei kita harus menjadi saksi Kristus. Kita harus membawa berita Kita harus menjadi saksi Kristus. Bahkan situasi na idompakkon hita bani panorang on, patuduhkon hita ma bahwa kita adalah saksi Kristus. Korintus mangkatahon, kita seperti sesuatu yang ditulis, yang bisa dibaca, yang bisa dimengerti, yang bisa dilihat oleh semua orang. Dan kesaksionmu ai bani sitaronon, bani na masa, bani panorang on, akan menunjukkan siapa Tuhanmu. Dan akan nyata, benarkah engkau menjadi pemenang? Dan itu terlihat dari kesaksianmu di tongah-tongah ni kehidupanmu. Dan memang bukan hanya menjadi saksi, tapi juga pribadi pemenang itu adalah pribadi yang sudah mengalami di dalam kehidupannya sendiri bahwa keselamatan itu sudah menjadi miliknya. Artini lang pitah hata, lang H2S, holan hata sambing katanya, cuap-cuap saja. Tapi pribadi pemenang itu sifatnya yang pertama, orang yang mampu menjadi saksi Kristus. Lalu apa yang kedua, sifat seorang pemenang itu? Pemenang itu harus menyadari dia adalah utusan Kristus. Dia adalah duta Kristus. Artinya apa? Di mana pun kita berada, kita menyuarakan kebenaran firman Tuhan. Sebab seorang utusan menyampaikan, padaskon apa yang dikatakan oleh pengutusnya. Artini lang halak na manambah-nambahi sesuatu kan, ai do kan, lang songon halak apa namanya, tukang gosip kan, bigos, lang bigos, biang gosip ge kan, si anu ai do mas sonon da, sonon-sonon da, boto nasiam do, bukan begitu. Tapi utusan itu, duta itu adalah halak pribadi na mansahapkon, na manluarhon apa pesan dari pengutusnya. Makanya saudaraku di dalam nama Tuhan Yesus, kalau Anda, kalau kita seorang pemenang, sadarilah kita adalah duta Kristus. Kita adalah utusan Kristus. Ai do ase ihatahon, pergilah ke ujung bumi, pergilah ke ujung dunia, beritakanlah kepada segala makhluk, beritakanlah tu ethne, bahkan sampai ke etnis yang terkecil i tongah-tongah ni kehidupanta. Madokah tu ambilanku on? Lape kan? Atau sudah bosan ya? Ah, bosan pe nasiam, porsaya do ahu ra do nasiam manangar kan, ai do kan? Alani rumah do kan? Karena apa? Karena ada yang ketiga. Apa itu yang ketiga? Sifat seorang pemenang itu adalah pemenang itu orang yang bertumbuh menjadi Kristen dewasa. Itulah pemenang itu. Pribadi na berproses, pribadi na bertumbuh hari lepas hari menjadi Kristen dewasa. Yang memakan nasi yang keras. Lang be pribadi na imemehkon, lang be pribadi yang lemah. Dan di sini akan diuji haporsayaonmu. Di sini akan diuji benarkah kita menjadi pemenang, pribadi yang climber, menapaki, mendaki sampai ke puncaknya nanti. Sebab pemenang yang sejati itu adalah pemenang yang mau bertumbuh menjadi Kristen yang dewasa. Anggo lalap do marungut-ungut, non ma ini, nah, ai lang tarbaen, ai lang lape Kristen na dewasa ai. Kristen dakdanak ope ai kan. Ah, non dasa baen majelis on, non dasa baen pimpinan pusat on, on dasa kerja ni pendeta on. Ah, kalau itu, berarti belum menjadi Kristen yang dewasa. Tapi Kristen na dewasa adalah pribadi yang mau bertumbuh, bertambah dewasa ibagas haporsayaonni, dan itu terlihat nyata bani haganupan pardalanan ni goluhni. Halani ai do, bapa, inang, pemuda, dan semua yang mendengarkan, yang semua yang beribadah bani panorang on. Sekali lagi, kekuatanta adalah bernyanyilah, dodingkon ma keselamatan yang dari Tuhan itu, sebab engkau telah diselamatkan. Ayo salam temannya, salam papanya, mamanya, atau adong na lape marbuali suami istri, domma 2 hari bosan di rumah, jadi tidak omongan, ya sekarang kesempatanlah, salamlah sebelahnya ya. Anda adalah pribadi yang diselamatkan. Rup hita saling mangkatahon ai satu dengan yang lain. Sebab pribadi yang diselamatkan itu adalah nyata di tengah-tengah kehidupan bani haganupan tindakan parlahoni. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hata-Mu na gabe kekuatan bannami, bahwa memang kekuatan nami ai ma mandodingkon haluahon na hun Bamu, bahwa kami adalah pribadi yang dimenangkan, bahwa kami adalah pribadi yang telah Engkau selamatkan. Dan itu menjadi sukacita buat setiap kami, bahwa kami adalah orang-orang yang diselamatkan, diselamatkan oleh darah Anak Domba Allah. Yesus na tarsilang in, Yesus yang telah disalibkan itu menjadi pribadi yang memberikan keselamatan bagi setiap kami. Bahkan virus corona on pe lang boi pamatehon hanami. Sebab kami teramat percaya keselamatan itu, sorga nyata itu akan menjadi milik kami, bahkan setiap kami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Yesus Kristus, di dalam nama Tuhan kami enyahkan dan buang jauh seluruh virus-virus corona na adong terjadi i tongah-tongah ni kehidupan nami. Diatei tupa ma Bamu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalm 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, laho pabolakkon harajaonmu i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin idida, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase lambin sintong hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Huondoskon bani Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Amen.